gonna light a fire and we dance until the morning. Say, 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 say. Say, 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 say. Take me to the seagull. Take me to the seagull. So she big is smelly for me. Take me to the seagull. Take me to the seagull. Pacific is calling for me. We gather on the beach and we dance until the morning. Say, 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 say. Say, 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 say. Ooh, take me to the seagull. Take me to the seagull. The seagull is waiting for me. Take me to the seagull. Take me to the seagull. The Pacific is calling for me. We gather on the beach and we sing until the morning. Woo! Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Bonjour à tout le monde, un grand merci à Eric qui a invité donc l'association à participer à cette journée. Il y avait au moment où une délégation de Malakula est venue à Paris pour présenter un spectacle au Théâtre de l'Imaginaire. Et à ce moment-là, le directeur de la troupe, qui est également le directeur adjoint du Centre culturel du Vanuatu, était venu avec des livres et malheureusement il n'a pas pu les donner à la personne qui devait les recevoir. Donc c'est l'association qui en a pris la responsabilité. Ces livres sont très intéressants, je pense, pour comprendre la richesse culturelle du Vanuatu, donc qui est un archipel, comme vous le savez tous, avec environ 230 000 habitants, plus de 100 langues, sans compter les dialectes, enfin c'est très riche. Et c'est aussi pour qu'on le réfléchisse sur l'importance de la tradition orale dans des cultures telles qu'elles existent au Vanuatu, et aussi sur la place de la connaissance. Donc voilà, c'était éventuellement une petite réflexion que l'on pourrait avoir ce soir sur la place de l'importance de l'oralité dans ces pays-là. Alors donc vous me demanderez, mais pourquoi est-ce qu'on les consigne dans des livres? Alors là, on vient à toute l'action du centre culturel qui vise à promouvoir, à préserver les traditions, les coutumes, les savoir-faire, etc. Et là, dans ces livres-là, en fait, ils ont consigné de nombreuses traditions orales qui, bien sûr, sont des histoires pour un public non averti, parce qu'il y a d'autres histoires qu'on ne pourrait pas publier, puisqu'elles ont un contenu secret. Et donc voilà, elles sont adressées à un public à la fois adulte et enfant, et ce sont des histoires qui parfois sont difficiles à comprendre.
mais finalement elle parle de thèmes quasiment universels et on retrouve un peu du genre de La Fontaine avec ces animaux doués de paroles. Et voilà, donc l'association Angadourou, encore une fois, tient à remercier les amis du Vanuatu d'être venus et à toutes les autres personnes qui sont là, merci beaucoup. Et je serai à l'étage, éventuellement, si vous voulez plus de renseignements ou consulter des livres. Voilà, je vous remercie. En bail, quand on commence à raconter l'histoire, on dit Tekonia. Et vous répondez Urukia. Dekonia. Vous connaissez sans doute Aravai. C'était un vieil aveugle qui vivait sur une île du Vanuatu il y a très très longtemps. Un jour, Aravai se promène dans son jardin, devant sa maison, quand il sent quelque chose de mouillé qui lui tombe sur le bras. Il ne met pas bien longtemps à reconnaître l'oiseau qui vient de lui faire caca dessus. Twimba. Il prend ses repères avec précision, puis se rend dans sa cuisine pour chercher son arc. Revient sur ses pas, bande son arc, vise et atteint l'oiseau qui s'écroule à ses pieds. Ah, ce n'est pas un petit oiseau, non. Il y a là de quoi faire un beau bougna. Vous connaissez tous le bougna. Ce plat qui se compose d'igname, de taro, parfois de bananes, de viande ou de poisson, le tout arrosé de lait de coco, emballé dans des feuilles de bananier, mis dans un trou, entouré de pierres chaudes, recouvert de terre. On le laisse ainsi mijoter. C'est un four très particulier qu'utilisent tous les habitants des îles du Pacifique. Donc, une fois son bougna mis au four, Arava, il va faire du surf. Il va rejoindre ses copains. Car en ce temps-là, au Vanuatu, déjà, on connaissait le surf. Parmi ses copains, il y a Tagaro, qui de loin sur sa planche, voit s'approcher Aravai. Comme c'est bizarre, se dit-il, il arrive vraiment en retard aujourd'hui. Je vais aller voir ce qui a bien pu le retenir si longtemps. Il se rend donc chez Aravai. Dès qu'il arrive dans le jardin, il sent une odeur délicieuse qui lui met l'eau à la bouche. Il repère aussitôt le précieux bougna, le déterre. Le goûte. Il est tellement délicieux qu'il le mange jusqu'au dernier morceau. Le bougna est rempacté, ni vu ni connu. Pendant ce temps-là, Aravai rentre chez lui tranquillement. Mis en appétit par une longue baignade, il pense à son bougna, qui doit bien être fondant maintenant. Il reconnaît aussitôt l'auteur de cette mauvaise farce. Il va aussitôt chercher son boubouchel, une conque percée. Et l'appel de la guerre. Ces hommes arrivent. L'un d'eux, muni d'une feuille de roseau tranchante, ouvre les yeux d'Aravai. Une grande bataille commence alors. Mais après de rudes combats, Tagaro doit se rendre à l'évidence. Ces hommes ne sont pas assez nombreux.
Ils donnent alors l'ordre de mettre à l'eau la grande pirogue. Et ils partent, ramant tant qu'ils peuvent. Mais derrière eux, les hommes de Tagaro en font autant. Les hommes de Tagaro rament, tant bien que mal, mais ils commencent à se lamenter et à paniquer. Tagaro, tu nous as mis dans un beau pétrin. Ne vois-tu pas que les autres nous suivent et qu'ils sont beaucoup plus nombreux, qu'ils rament plus vite que nous? Qu'allons-nous devenir? On va se faire massacrer. Yumigo, Yumigo, Yumigo where? Qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Tu vois bien qu'ils arrivent. On ne peut pas se jeter à l'eau. On est beaucoup trop loin du rivage. Qu'est-ce qu'on va devenir? Tout ça, c'est de ta faute. Smolmo, Yumigo. Faut que tu trouves une solution maintenant, hein. C'est toi qui nous as mis dans cette situation. On est perdus. On rame, on n'en peut plus. Qu'est-ce que vont devenir nos femmes, nos enfants? Hein? Sauter à l'eau. Ah, il manquait plus que ça. T'es devenu fou, Tagaro. On va se noyer. Alors, tout le monde sauta à l'eau. Tagaro renversa la pirogue. Il en retourna. Et ainsi naquit l'île d'Ambaï. Et il chanta cette chanson qui disait: nos ancêtres sont partis, nos ancêtres sont rentrés. Ils sont redevenus des enfants, ils sont devenus des esprits. Tant que leur parole restera dans nos mémoires, la paix sera parmi nous. Parasera mule moroti kita. Ramuasera mule kita nue. Longa leone mambo mulaite. Longa leone mambo mulaite. Roncare longa nule. And so these people settled this island. Until today, they believe in Tagaro. Tagaro was the God, is the God. They believe also that when they die, we go to heaven and meet Tagaro at the lake Manaro. Or shall we say, they live happily ever after, shall see. Depuis ce jour, les hommes se sont installés sur l'île d'Ambaï. Et ils considèrent Tagaro comme leur dieu. Ils croient aussi que lorsqu'ils meurent, ils montent au paradis qui se trouve près du volcan, le lac de Mara. Meanwhile, life goes on. Hi! Yo! Hi! Yo! Never say, Navosa leng leng, never say, never say, navosa leng leng, never say, never say, never say, So Tagaro created women, Tagaro gave them dances, Tagaro gave them peace. Aïe! Oh! Oh!
Like the pebbles on the shores of the Lake Monaro, we settled behind the humber. Then came the arrival of the first ship, and the white man stepped ashore. Many are the stories of the tree, confusion like blood in electricity. Like this one white man gave us a name that we brought until 1993. Searching for the means to make contact, he pointed out to sea. Yeah. Where a heron was sailing over the sea, finding for exam. Then my eyes split after the name of the bird. Winter's locked down in history. Sing high down,
talk about these people today. From the little islands, they like to go to Villa Town to see what's happening there. I came to this town from the island, looking for a better life. Looked for it, but couldn't find it. I looked for girls, they didn't want to know. Walking around this town, the only friends I found are the dogs of Villa Town. Oh, the dogs of Villa Town, the dogs of Villa Town, ran my legs, tearing my shawl. Back wherever I go, they're the only ones who needed me. The wild, barking dogs of Villa Town. When I go past, they throw themselves at fences, trying to say hello. Other boys throw stones and try to kick them. No, no, not me, because I know exactly what it's like when no one cares for you, living like a dog in a town. Oh, the dogs of Villa Town, the dogs of Villa Town, running my neck, tearing my shawl. But wherever I go, they're the only ones who notice me. The wild, barking dogs of Villa Town. C'est pas le gros problème. It was an awakening, an awareness. Ça fait peur aussi. Le monde est petit. On est beaucoup. Yes. In this world since the beginning, was given the mandate to be like a tiger. Was the blindest wants to be gone, but this gonna be everything. Great is my company, sun goes the home, rims in the night, but there's no place to go. I say, mankind has lived in this world ever since the beginning. It was given the mind to and be like a tiger. In blindness, it is to be God. This matter with everything. Great is my company, sun goes down. Dreams in the night, portent all the days to come.
Jumping down on the forest to senselessly, we're digging up all the seas so gravely. We're finding out the mission every day. Swing away at the walls, you're a hammer in your hand and a golden chisel. Swing away at the walls, you're a hammer in your hand and a golden chisel. We build ourselves stars of bed, hold the trip to the skies. Depriving all the lands of its dreams, they give us sustenance. The prison on your ocean take place on this limited living space. Freddy's wake up when the sun goes down. Dreams in the night portend all the days to come. We're jumping down on the forest senselessly. We're digging up all the seas readily. We're piling up ammunition every day. We're chipping away at the walls we're having golden chisel. We're chipping away at the walls we're having a golden chisel. We're chipping away at the walls we're having a golden chisel. Plant another tree for peace and love. Plant another tree for a brighter future. Wait, that sounds better. Plant another tree for prosperity. Plant another tree for peace and love. Plant another tree for a brighter future. Plant another tree for prosperity. Plant another tree for peace and love. Plant another tree. Plant another tree for peace and love. Plant another tree for a brighter future. Plant another tree for I think. Hey,
Let us go together across the water. Come down the sea, it's calling. We will run to the banks of the pond. The always like new size fast like a shot swing. Let the heart carry us on. Let the heart carry us on. Come feel the wind in your eyes, girl. Come feel the wind in your eyes, girl. Come feel the wind in your eyes, girl. Come feel the wind. I say let us go, we're together across the water. Come down the sea, it's calling. We're gonna run to the banks of the pond. Let the heart carry us on. And come feel the wind in your eyes, girl. Come feel the wind, eyes, girl. Come feel the wind in your face, girl. Come feel the wind, eyes, girl. Vous avez pas entendu? Vicuña. C'est bon. C'est encore une histoire qui se passe il y a très très longtemps. Dans ma pistache, c'est l'histoire de deux amis, Ngwaki, Ngwaeve. Un jour, ils sont tous deux perchés sur un arbre, en train de se régaler de ses fruits, quand des petits lutins passent par là, leur jettent des pierres. L'un d'eux touche Ngwaki à l'aile. Ngwaki tombe dans un torrent qui se trouve sous l'arbre. Il est aussitôt emporté, roulé jusqu'à ce que le torrent devienne rivière et se jette dans la mer. Il se retrouve emporté loin du rivage. Il voit déjà sa vie défiler derrière lui, s'apprête à vivre ses derniers instants, quand il sent quelque chose de dur sous ses pattes. C'est voué, la tortue. Pourquoi pleures-tu? Demande Voué. Mon aile est cassée. Please help me. But you help me, but it's drown. Alors,
Alors, Voué emporta Ngwaki sur son dos et le ramena jusqu'à la rive. Comme il était blessé, elle le porta encore un peu plus haut dans un abri reculé derrière les rochers. Mais quand elle voulut regagner le large, la marée était descendue et il lui fallut ramper difficilement jusqu'à la rive. C'est alors que des petits lutins arrivèrent, s'emparèrent de Voué, la ligotèrent. Ngwaki observa la scène impuissant. Et comme ils emportaient Voué, il décida de les suivre jusqu'à leur village. Lorsqu'ils arrivèrent au village, la nouvelle de la capture de Voué fut très vite répandue. Et tout le monde se mit en route pour préparer un grand festin. Certains partirent au jardin déterrer les ignames et les tarots, pendant que d'autres allaient ramasser le bois pour faire le feu. En fait, au village, il restait qu'une vieille dame qui était chargée de surveiller Voué. Quand Ngwaki se mit à chanter. La vieille dame se mit à danser, entraînée par la mélodie, et en oublia Voué. Et comme partout dans le monde, lorsque quelqu'un est en détresse, tous ses amis se rassemblent pour lui venir en aide. C'est ainsi que Karivu, la souris, s'approcha discrètement. Elle grignota la corde qui ligotait Voué, encore et encore, jusqu'à ce qu'il n'en reste à rien, et que Voué fut libéré. Elle est dans les nouvelles de cette dame là. Je sais pas. On m'a dit qu'elle dansait encore. Elle dansait encore. Mais oui, parce que la musique. Take me to the sea girl. Take me to the sea girl. The Pacific is calling for me. Take me to the sea girl. Take me to the sea The girl. Pacific is calling for me. We got on the beach and we'll sing till the morning. Take me to the jungle. The jungle friends are calling for me. Take me to the jungle. My jungle friends are calling for me. We gather on the beach and we sing until morning. Take me to the jungle. The Pacific is calling for me. Take me to the sea girl. The Pacific is calling for me. We gather on the beach and we'll sing until the morning. Take me to the jungle. My jungle friends are calling for me. Take me to the jungle. Jungle friends are calling for me. We're gonna light a fire and we'll sing it till the morning. Woo!
have to stay here, not to go down. We shall leave you with at least a song in French. My pleasure. Thank you for coming, everyone. Thanks to all. I don't know some of us, but with the Association Agandaru, we welcome all. We like to meet, like to make friends. Laisse-nous aller ensemble sur l'océan. Entends le vent envahiner. Nous ramperons jusqu'à l'orée de cette île. Vague glisse, labyrinthe, file gré du vent. On laisse la vague nous emporter. On laisse la vague nous emporter. Sentir le bruit, caresser le bruit, sentir le bruit, caresser, sentir le bruit, caresser, sentir le bruit. Laisse-nous aller ensemble sur l'océan. Entends le vent envahiner. Nous ramperons jusqu'à l'orée de cette île. Vague glisse, labyrinthe, file gré du vent. On laisse la vague nous emporter. On laisse la vague nous emporter. Sentir le bruit d'un caresser. Sentir le bruit d'un caresser. Sentir le bruit d'un caresser. Sentir le bruit.
J'en ai plein de cava. Et bien là, miouette. You savez, ouais. C'est un stade fini. You savez, ouais. C'est un stade fini. Oui, on est marocain. Faut pas dire ça devant elle. Là, il y a une tête de marocain. Oui, Mi queremos bolsas de fines y mis Satu dua betul mana? Long way to Masyang, Germany. Mi palaplante. Inside la one palatrack no more. Ripas fast to mas. No sabe move. Angandaru associate. Me like you. Angandaru associate. Now we come through. Me palahikam. Visit him country, only call him Franis. You, me, everyone. He come one